kejor keparuhum arat ajok havar arat kedam kevang kesung kepho kachetong nang. KSA atum isivet do thekthe pulote KRA ahin pen ke KSA aphan ke khei amoi arbung pu ahok helo. Ingdeng sirkep lo kecharli a-oso aphan kacholangremji kabor-i. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Lakha isi Duar Amla constituency keparlo Chucha Teron arong atovar sangti kephur keparuhum jo padap jo parni keroi arat ajok tovar langbung langplet sok anta emeset anpin. Lasi rong arat atum pen lamthe kachepaklang pon mate kachiningri pon alamthe lake nelitum kedam kevang keso ke-un-e le cheponji sitame labangso atovar pensi chepon nangji. Sita non abangke atovar amatsi ekeng dongvong nang athai amatsi ave. Osomar school kethon kevan kachingthum dun anta nelitum neli duk dopik khangjang lapen kachingkoi atum sitame dopiklo. Nelitum komatne aphan ning keso ning kahingno dun lapu kali. Nanglitum sangti chophur tame chojor tame nelitum nangpudunde. Sita non abangke nanglitum atovar la-ansi kepahingnoji ke kedam kevang pen chenglok keso ke-un-e le cheponji pusitame nelitum hem an sitame gari motor chevan un-e, chepon un-e, tovar beng an chebi tekang koksi hem chevang nangji. Nanglitum sitame thekdaklo, lasi nelitum pini arni anke kachechak un-elo rong arat ta, lasi sangti kepon dumper ta khangdun cheklo. Nelitum khangdun chek pen puthot sangti kesupply ver ahemphu atum vang pen chechak tekanglo pusi ningje pon. Tum abangke ponri puta pupe, ajat ta pupe, kekham khedun ta kali. Tovar abang cheselam nangpo, ajat nangpo. La-ansi nelitum ta kebor-idunlo kipu abangke. Bang han kelang un-e ta kali, ajat ta kali, ponoi, ponri pule kipu ta kali. Anke arvejang ahut ke pon nangne pusi nelitum me aphrang mana kipudunlo, ajat sita kroi-ik-edet. Lasi la-an ta tovar kesung ik nanglo jo. Nelitum si kechokchelo, tovar nangcheselam pipo pu sita bangso alam chak ke kepleng chini pleng pene ke mo apor si chini ponpo. Ei sangti akori nangkakli ajoine nelitum ladak rong rup keduk keboi atum, osomar school kedam, college kedam, am keso ne chepon, lahai mane sang ahan chevang ta nangkachinghon nang, kachinghon nang, kadok atum kaching guide pen ya bike pen vangsi van ta alangtum kachingkoi nang, van kesung osomar atum school damji aphan ta time pen dam longle, panpin kesung. Je laso atum aphan chiningri bomlo, kori atum aphan, mohor atum aphan chiningrilo, je nangtum tovar chobonaiji ma chobonai ne. Alangtum pulo tovar chobonaiji pu bomlo. Sita alanglitum pulo, bonaiji pulo, asapso pine la sen le rang thopro po. Anpar dak abangke humni hum thaba dumper pompa dak hulik bhari bhari hulik dopo. Anke dak ke kosonsi anke arve nangjang chop anke hulik nse po dak ke kosonsi dam unpo. Kopi po lang la sangti kephur atum lo. Sangti phur atum sangti pon, dumper kepon, JCB kevan. Chebonaipo asap o alongle angthok plak plak pon ke. Laso alongle ke ako gari dumper damthulo ateng ke. Ihi ihi nangsupler plar pon ke. Aduk angse po anpare. Arve nangjanglo te ninok tok pon ke. Sok ta eme. News report, Karbi Anglong Live. Karbi akhei atum aning kachethenei KSA ro ko-an do. KSA aro ke-ong-ong ajok sorkar asaiphu atum anta KSA aphan abangke aning kangsamse alamsi chepaklang pon rintilo. Angno le puai he sitame Karbi Anglong arat atum an abangke KSA aphan aning kangsam-o lapu kalidet ason. Karbi Anglong arat atum aning kachethenei asong pulote KSA henlo. Bonta bangso KSA asong along methang hoi kache-o tekang un-edet ajok kopi koson pen lone bangso Karbi amoi arbung kaprek atum bikar kepidet ajok chebengchet chebengchet amat non an abangke chepho nang dokoklo. Laso ajok Karbi akhei amoi arbung setame karchak un-e si bobji dokdoklo. Laso amoi arbung puthot pangrumsi isivet kepacherap hetji aphan kenangsot pura rat atum penang an matha ponbomlo. Bonta achet saide ajok rat chari amo vangve kejap alingsi chingbedun-etlo. Lasi bangso khei amoi arbung mate KSA rong pen erovet kedoji aphan non malom kra ahin pen bor-i ponbomlo. Bangso ajok kedamtang Vosik niphai nerkep arni Vothatlangso along Karbi Rong Asar Amei ahin pen pherangke amei ingni pon. KSA aphan khei amoi arbung pu kachipudam abangke athai avepinlo. Athe bangso amoi arbung chetpho kachethak-et ajok kachiripdam-et lone kachebeng-etji ansi angring nangdokoktanglo. Lasi kedamtang apor ahut KLA lapen KCS pen danglok penang Karbi Anglong arat atum Fevicol pen kepacherapji aphan bor-ilo. Bonta achet kedo thu-o amat un-edetlo pusi pherangke amei along ningje pon. Non abangke kapangrum kapajutsi asonsi nangmandet tahailo non abangke. Nelitum kedamtang aru chiklo sitame Karbi Rong Asar Amei Central Committee pen sitame KCS lapen Lammet Amei atum pen chingvaisi nong ephong kapangrum pen jongsi alanglitum isi dothekthe pulote ilitum akhei along abangke KSA atum aphan abangke ning chethe nangnelo pusi nelitum Central Committee pen abang cheparailo. Lasi non nelitum asong ahin pen abangke kepadusi kepangrum asai kedenglo. Jongsi un-e pulote nelitum kra ahin pen abangke KSA pu asong do-an aphan abangke khei amoi arbung pu amatsi hok ponpelo. Lapen KSA aphan abangke khei kethak asong pusi hok ponpo puta pherangke amei along ningje ponthu. Lapen non la kachingrumji along jongsi komane political party atum jongsi bidi langno kipidun pen kapachingrum longledetji ajakong jongsi langthan pidun pulote labangke kechokche nai a-political party pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei atum pen abangke pupon nangkok. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai pho arni Dillai PS angkang Hatoka havar pen Hidipi Mirjeng High School along an school kedun bom ahut inut sirkep angdeng kecharli aso arlo aphan pangthek thekthe bang kethom apinsomar atum kacholangremji aphan kabor-idun. Kedamtang Vosik niphai pho arni Dillai PS angkang Hatoka pen Hidipi Rambe arong malom hem kanghai adak avarsai cho-ensi pangthek thekthe pinsomar bang kethom atum inut Hidipi Mirjeng High School along ingdeng sirkep lo kecharli bom a-osopi school kedun inutvet thekdun longsi kacholangremdunji aphan kabor-idun pu alamthe keklang. Bangso aphuthak pini pherangke amei padopon. Pherangke amei along kephovek a-osopi apo Basu Dangil pen abangke Rambe arong asor aphan akoi arvak ponlo. Bonta bangso ahavar arong arat kali puta chingki chethan ponthu. Pini tarik sirkep arnisi alanglitum mananglo, lasi non alanglitum laso alam kapachethanji aphansi neli alangli pu aphansi amen than pon, lasi lahelo nelitum lasi nelitum Rambe arong pen Hatoka ane jitu ghotona alam ke lahelo. Lasi mo aphi nelitum Karbi Anglong along sitame mo aphi chepaklangkledet pulote nelitum aphan sitame akechokche si nelitum aphan dobomji, lasi mo aphi jitu laso aghotona jitu keklem abang, kechoklem abang sitame nelitum mo dak asikrung pen sitame nelitum laso osomar mane abatai batai nelitum arong aphan nangkekoi thap, nangkebok thap dolo. Lasi mo jitu nelitum laso oso latum kamno kachoklem, lahai osomar aphan mo nelitum nep longcheklo pote nelitum asikrung pen nelitum bisari. Khorji Bey ahem along kephovek ahemtun atum pen pherangke athengno pen lamthe kepaklarpon ke neli sopi atum kesung pholo, bonta Ram Bey asor atum le kachomathadun kali, lake komatne pangthekthekthe atumlo pusi Basu Dangil pen lamthe chepaklarpon. তে by chance এনেকে স্কুলীয়া ছোৱালীবিলাক ফালে যদি হয় আৰু কোনোবা এদিন খেদিছে বা ধৰিছে ক'লেতো কোন বস্তি মানুহ হ'ব দেবী? যিহেতু আমাৰ ৰামে বস্তি মানুহ, আমাৰ হাটকা বস্তি মানুহ মিলি কিনে এইটো দিন আমাৰবিলাক কি বিচাৰ ল'ব লাগে, তদন্ত ল'ব লাগে, আমাৰবিলাকহে ল'ম আৰু বস্তি মানুহ মিলি কিনে। কিন্তু এইটোতো একচুৱেলি এতিয়া যিটো হৈছে ঘটনা, এইটোতো ৰামে বস্তি বদনাম কৰাহে হৈছে ক'ব গ'লে। আমি চাইছি, বিচাৰ কৰিছে, ইয়াৰ মানুহ নহয়। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini West Karbi Anglong District Rongkhang Constituency arlo Rongkuroi ahavar along tame Labour Union ajakong ansose kepathe muchoji aphan lapen methang adet longri arlo labour aron atang pen sai keklem kedam ponji aphan Labour Union aro mesen pen keseng pon. Rongkuroi ahavar along pini labangso Labour Union aro keseng pon amei along Labour Union tiripi ameiphu Manav Kramsa lapen kedanglok Satgaon Labour Union aro ameiphu Birbol Terang chunbang Sukuram Sagra, Jogot Tisso atum chetongdunsi ardi dojot pen mei doponlo. Rongkuroi Labour Union aro keseng pon along meiphu Dipjyoti Sargiaria, chunbang Robinson Ronghang atum aphan arpu pekponsi, akaprek atum aphan tame prekjam arpu pekponthusi, Labour Act aputhak tame aluhi atum pen bangso amei along penang an alamthe pachiniponthu. Sitame itum keklem athai chechini angvedet, keklem aron chechini angve pusi ilitum damdap nangrelo. Along kaprek kaprek ta chongdam nangkoklo. Tame mena adim tame kam ikun-e. Sitame bang atumsi ilitum adim kam nangchoklem. Pulo lahai itum cherai komdun pulote ilitum adimsi ilitum cheklem longpo. Akehelo ang mate angthan chongdam jokpotpo. Mei jutdet aphi Labour Union tiripi ameiphu Manav Kramsa pen kaningjeponthu ke pini Labour Union aro kesengponthu along ke kemepik alamlo. Thangbakma sai keklem kedam along ilitum chelangdun longpo. Lapen sai kachongdar atum aphan sitame ilitum kacherai kom thekji aphan lapen sai mo do-an sitame ilitum methang adet alongri arlo along kachongdat longji aphan ilitum ajakong chevangthu longlo pusi pherangke athengno along pen nangpachinidun. Lasi ilitum Labour Union la ilitum methang adet kacherai komji aphanlo, lasi kechokche atum keklem atum do, lasi halabangso kechokche atum aphan kapavir ponji aphan, kapaprai ponji aphansi nelitum village committee lapen area committee labangke ilitum kenangsot ke, mane ilitum rong along sitame kam keklem atum dopik, mistri pen danglok, labour pen danglok sitame lahai ilitum along dopiklo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.